Ada cukai je.
Mana? Sana oh. Kau juga. Kau sini jangan. Wow. Tung, chán mà. Ui kìa. Giờ trong rồi vậy. Chỗ trai đi nào. Đấy, trai. Đó trong trai ngày mà thế. ¿Por qué? ¿Cuál es? Yo la cámara. Trae, ¿cuál es? ¿Qué pasa? ¿Ah? ¿Qué pasa? ¿Nah? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Chong rót rồi. Rồi mới rút. Chong rồi. Chong cái ba mau. Thế. Đó. Thế. Trong luôn trên chỗ là chơi mà chỗ hứa chứ.